Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe cara jalan kota Lhoksukon. Nyoe paih bak pusat kota Lhoksukon, kota Kabupaten Aceh Utara. Nyoe cara paih dikeue Kapolsek, ya, Kapolsek Kota Lhoksukon. Nyoe ban keuadaan jalan di kota Kabupaten Aceh Utara. Ha, neu jalan, ha, neu, ha. Nyoe keuadaan seusungguh jih nyoe lagèe nyoe neu. Thong neujak beulanja lom. Ha, paih dikeue toko HP Murah Sale. Ha. Nyoe bèk gadoh tapike keu dewan, dewan nyang teumeung pike nyoe. Nyang teumeung pike masyarakat kadang nyoe, nyoe peulom nyoe karab kampanye deungon ipike keu spanduk ih, na nyang ka imè lé raya. Na nyang ka rhot, nyang ka ilhat nyoe cong keudè dum, nyang teumeung pike, bak meunan jalan ka meuriti ngon spanduk. Nyang baroesa ie raya kan gak brat ie raya rata gampông, hai teupeu jak jok breuh meusaboh sak pih. Dub teungoh kampanye hai teupeu jak jok breuh meusaboh sak pih. Ngon peugah spanduk le péng. Meunyoe tabloe breuh tajok keu bantuan bak-bak na dapur umum hai teupeu jak jok. Nyang na jak jok keu tim droe sagai keu pribadi, keu masyarakat hai teumeung pike. Nyoe lôn harap ukeue neupiléh dewan maséng-maséng daerah droeneuh. Bèk neupiléh ureueng-ureueng hana meuné lé singoh. Lé neupiléh ka lheueh neuh, ijok péng 50 ribèe keudroe nyan 5 thon teuk keudeh, barô ijak lom. Meunan jih DPR RI neupiléh eunteuk ureueng-ureueng nyang tem pike keu daerah. Adak jeuet neupike putra daerah neupiléh mandum. Nak jeuet ibangon daerah, neu nyang na sikula, nyang na gagasan, nyang na potensi untuk ibangon daerah. Bèk neupiléh lé dewan singoh nyang ka itong iek rhot teuôt. Ya, neupiléh dewan nyang na gagasan nyang tem bangon rakyat. Peulom DPR RI cara nyoe sangat peunteng neupiléh ureueng nyang item lobi proyek-proyek di Jakarta untuk ipo u daerah. Ya, lôn harap bak pemerintah daerah jinoe neudesain, neupeugah, desain nyoe supaya jeuet jiajukan proposal u pusat, supaya nak jeuet jipeugét gampông-gampông, nak gét, apalagi nyoe kota Kabupaten Aceh Utara, bèk malèe lagèe nyoe, bèk lé ureueng jak nyoe sang meubinatang bèk jak lagèe nyoe kuto. Nyoe meunyoe ipike lé bui nyoe ipike nyoe saban lagèe rauh jih ka. Nyoe neu, nyoe pusat kota Lhoksukon. Nyoe lôn yakin deungon pemerintah barô jinoe akan geudesain teuk nyoe supaya nak jeuet geuba permohonan keudeh u pusat supaya na perhatian pusat. Nyoe pemerintah lôn harap beuna sistem jemput bola. Nah, neuk mita anggaran di pusat untuk neupuwoe keunoe daerah bèk malèe teuh lagèe nyoe. Nah, kota Lhoksukon kiban malèe teuh. Lôn sendiri pribadi malèe lôn. Sekian, terima kasih. Semoga na perhatian kepada pemerintah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.